Big inaugurara na kasudma ang bagong two-story command building kang 9th Infantry Division Philippine Army sa Barangay Talahib, Daraga Albay. Presente sa inaugurasyon as in blessing ceremony sina Major General Noel Alberto Peñafiel and Commander ka 9th Infantry Division, Brigadier General Jose Ricky Lanyog ka 903rd Brigade, Lieutenant Colonel Joy Villanueva and Commanding Officer kan 31st Infantry Battalion, Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Andre Dizon, Albay Police Provincial Direct Julius Año Nuevo, dating Congressman Christopher Ko, Diday Ko, asin Congressman Zaldi Ko, kanako Bicol Party List na nanginot sa aktibidad. Sigun kay Major General Peñafiel, bentahin ng gad na iguana sindakan bagong pasilidad, mas dakula, mas komportable, asin mas ligtas na irukan kan sa indang mga personahes. Labi nyaman ining pigpapasalamat kay kongresista ko na padagos na pigsusuportahan ang sa indang pangangaipo. Kami ngayon nandito bilang testament sa pasasalamat namin kay Congressman. At the same time, na-realize namin na pag-sponsor ni Congressman Saldi ng mga project na ito ay pagkilala rin sa armed forces at sa sundalo na mga pangangailangan at sisilbi sa bayan. Sigun kay ko, bilog ang suporta ni Presidente Bongbong Marcos Jr. asin ni House Speaker Martin Romualdez sa hukbong sandatan kan Pilipinas kaya padagosan sa idang pagtaong prioridad sa mga ini. Dugang pa niya, apwersa na unang bita na command building na nagkantidad din 54.50 million, may 19 pang proyekto aan gobyerno na pigpapatrabaho para sa Philippine Army sa rehiyon. Asin may 12 pang proyekto na nakalinyada para sa masunod na taon na pigkakarkulong abuton sa 500 million pesos. Saro po sa nagpapaluyak sa tuyang ekonomiya is number 1, yung typhoon. Number 2 po, ang peace and order sa insurgency. So pag nahiling po kang sa tuyang mga kababayan na maray na ang infrastruktura, maray na ang development, at dakul na pong trabaho at turismo, siguro ang sa tuyang mga may mga pinaglalaban, it's high time to surrender the armed struggle. Mientras tanto, sinabi man kan opisyal na nag-alokar ng 8 billion pisong pondo si Speaker Romualdez sa masunod na taon para lang kawan ang subsistence allowance kan Philippine Army. Nagikan sa 150 pesos maging 350 pesos na. Alagad ginibuda ining 16 billion pesos ni Presidente Bongbong Marcos. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.